Feto nia luta tama iha dimensaun foun no koletiva. No feto tenke iha podér ba ekonomia i sai kampiaun iha negósiu, hodi bele redús violénsia iha família. Kestaun ne'e hato'o husi Ministru Komérsiu no Indústria Filipus Nino Pereira, liuhusi diskursu iha salaun Rede Feto Caicoli Tersa ne'e. Nia dehan luta feto tama iha dimensaun foun ida koletivamente sai responsabilidade ema hotu nian. Ministru ne'e mós dehan tan, ida-ne'e mós espasu di'ak ida para fó oportunidade ho tempu ne'ebé di'ak, nune'e ema hotu mós bele halo i kontribui diretamente ba hakbiit feto. Nune'e mós Embaixadór Uniaun Europeia iha Timor-Leste, Mark Frederick hateten, feto sira-nia direitu ba partisipasaun ekonómika bele ajuda rezolve relasaun sira ne'ebé la iha balansu. Reprezentante ADRA Timor-Leste, Sanjay Mateu hateten, projetu Hakbiit Feto, ADRA Timor-Leste hamutuk ho parseiru Rede Feto, fó formasaun oioin ba grupu feto sira iha munisípiu. Emerenciana Pinto, STL News.